Koktisal saligo Tiyari Mairang hatio Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani mangkaya sokjakmani patimungno twiwi sejakmani kok saka ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei MDC Bidyut Debbarma. Buini chukli bai samung hamyao gwdalya tongnani bagwi Tipra Mothani joto adongrokno koimung narwkha ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Koksil samung phiroklai koksil samung tei sokchalaiwi phiroklai putla sokchalaimani patimungno twiwi uphla kaphla chajak hasteni Tiprasa thwngkwrwng haphar. Twi du Jompuijala tei Simna amchaio BJP ni Vice President Patal Kanya Jamatia tei Montri Rampada Jamatia ni kasujakmani yagulo koktisalo Teliamurani Hodrai tei South Pulinpur amchaio sokjakmani MP Rebati Tripura, Montri Rampada Jamatia tei Patal Kanya Jamatia ni mang putla. Aboni yagulo BJP o jamarokni sakao Tipra Mothani adongrok chokromung khlaimani patimungno sejawi koktisal sanja jorao Omorpur Tiyari Mairang hatio BJP bodolni bwkhaktwi khlaijakmani khadumani rally. Khadumani rally o sokjakmani Tipra Mothani Chairman Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani mangkaya. Abo hai kheno Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani mangkayano yaklap kanrwui khadumani phunuklaimani BJP bodolni adongrok. Patimungni yagulo haste gwnangwi nukjakha Tipra Mothani adongrokni bisingo khadumung tei sejamung. Tiyari Mairang hatio Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani mangkaya sokjakmani patimungno twiwi sejakmani kok saka ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tei MDC Bidyut Debbarma. Buini chukli bai samung hamyao gwdalya tongnani bagwi Tipra Mothani joto adongrokno koimung narwkha ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Miya o je chwng incident nukmani, Tiyari Mairango Bubagrani mangpili swnamwi je hor laimani, lathi rwlaimani, o ghotnano ang ninda khaio. Phiyaba chwng ma uansuknai je o borok rok, borok twma khai tong, borokni je sak sak bo sai maya, twmani bagwi ma khaikha abo sai maya. Tamni hinkhe omo bui bai dagijakmani, chuklijakmani, haini bagwino borok ma khaikha. Je sai maya je chini raja bomo hai bo kaisa jati, kaisa dophano phiyoknai hwnwi, bo chini Ishorni dut hisabe chwngno naikolnani bagwi rohorjak. Chwng omo hai khe chini bwkhao jotono poito chao. Phiyaba o borok rok je gonotantroni jorao borok bono accept khai maya. Hani bagwi borok bui bai dagijagwi, borokni personal interest ni bagwi je daginai rok dagiwi borok khe mungsa siya kheno ma khaikha. Chini Bubagra bo koikha je omo hai borok rok chini buchiyawi samung khainai rokno mungsa ta khaidi hai hwnwi Bubagra bo sakha. Chwng peace maintain ma khainai, chwng jotono bwkhao jolimani tongo, dukho nangmani tongo. Tamni hinkhe chini Bubagrano omo hai khe khaimani, opoman khaimani, kaisa jatino opoman khaimani kwlaio, kaisa jatino hingsa khaimani kwlaio. Chini jotoni se kuchuk beramo tongnai chini raja, chini Bubagra hi chwng manwi tongmani no se omo hai khaio. Hingkhe chwng sababik jolimani kokno, phiyaba chwng jolewi bono bulainai, toklainai, omo hai khe ta uansuk thung, uansukya tong khe chanai, jara chini Bubagrani thansano poito chanai, thansani bisingtwi dophano tisanai hwnwi uansuknai rok Bubagrani message no chwng follow khaini nangnai, bo chwngno phwrwngmani no chwng follow khaini nangnai. Borok chwngno chini Bubagrano jeswk phano naisre thung, chwng hamjakmani bisingtwi o borokno phwrwngmani nangnai. Chwng nukha chini je khainai rok, BJP ni khainai rok, borokno sonman rwui, mala kanrwui twlang thangkha, omo hai rok hinwi chwng khnakha. Abo hai kheno patimungno twiwi belai kha khamjakmani kok sakha MDC Bidyut Debbarma. Miyao je kaisa Dulumao je Bubagrani photo no lathi riwi, Bubagrani photo no sogwi, Bubagrani mangpili no lajimang singcha khlaiwi, je BJP kwtal rok je lajimang singcha khlaimani, obo ang bektigoto babe tai chini Tipra Mothani wngwi abono selengo, abono condemn khlaio, abono chajakya wngwi ang nongni media twi sanani muchungo. Karon tani bagwi hinkhe je borok miyao Bubagrano lajimang singcha khlaikha, lathi rok rikha bini mangpili no, o chwraini bumung hinkhe Chandra Jamatia hinwi ang khnao. O chwrai Bengaluru o security guard, buini juta dogani de borok bo tongthong. Hinkhe abo miyao, abo khai chini TPF ni chini Patal Kanya ni bodol kwtal BJP o habainai. Ang je nukmani kwcham BJP rok kunu din kunu netritto ni uporo, kunu neta ni uporo, kunu bubagra ni uporo omtwi khlaiya ba BJP ni ideology ker kunu neta no bo lajimang singcha khlainani omtwi kunu manisokota kwrwi. Kintu oro TPF ni wngwi Patal Kanya BJP o thangwi aphuru ni simi BJP o je jwngjal wngmani, aphuru ni simi BJP o bongni bisingo misunderstanding wngmani. Ang khwnao bibinno source twi, bibinno relevant source twi ang khwnao je Patal Kanya Jamatia, borom gwnang chini MP Reboti Tripura, tai oro o je chini Tribal Welfare Minister Da Rampodo Jamatia, borok paharo jodi meeting misil khlaina thangkha hwnkhe public rok borokno bada rio, reaction rio. Tamni bagwi hinkhe bongni thani public rok chini Tiprasa rok je asamani borok mungsa khlaiya, khlai maliya. Patimungno twiwi ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia eba MDC Bidyut Debbarma simi ya, Tiyari Mairang hatio Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani mangkaya sokjakmani patimungno twiwi kha nanglaijak tabuk hasteni joto tongkosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin.